oˇ teˇ hpaˍ geh yaꞈ nyi nyiˇ hk'a shuˍ te leh, pawehˇ caˍ chi ve htaꞈ te g'a laˇ tcuh yaˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ sheˍ nyi hk'aˬ htaˇ le, leh nyi ma taˇ miˬ hk'aˬ htaˇ le kaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ sheˍ. Leh chi hk'e k'oˆ laˇ hk'a hk'a shuˍ yaꞈ nyi yaꞈ nyi teˇ haˍ pa teˇ pawˆ te leh, a nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ chi k'oˆ chehˇ, liꞈ hpeˆ maˍ liˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ. Te leh yuˬ hkanˍ le taˇ yuˬ hkanˍ ce, htehꞈ le taˇ htehꞈ ce. Hk'e pa taw leh hkawˇ hkeh liˇ hkeh a nyi g'a k'oˆ g'a maˍ ce ce. Hk'e pa taw yaꞈ nyi yaꞈ nyi liꞈ hpu tawˇ geh law, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 14 leh, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 14 leh, ka naˆ 22 maˬ te 25 maˬ hk'e ceh mawˬ ce yaˇ-oˬ. Oˇ hk'e a nyi vaiˇ chaweh ka ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 14 leh ka naˆ 22 maˬ leh 25 maˬ mawˬ ce yaˇ-oˬ. Awˬ lawn maˇ chi hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ pawehˇ caˇ ve, yawˇ e caˇ chehˇ htaˇ yawˇ hk'aoˍ monˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peꞈ leh yawˇ hk'aoˍ monˇ htaꞈ hkeh leh awˬ lawn g'awˇ htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Chi lehˬ ngaˬ awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui htaꞈ piˇ leh, yawˇ hui hk'a peu-eˬ g'awˇ oˇ ve htaꞈ dawˬ-oˬ. Peꞈ leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Chi lehˬ ka tiꞈ shaꞈ caˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Awˬ suhˍ chi lehˬ chaw maˇ maˇ ve awˬ pon nyi paw ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo a pehˉ miˇ g'uiˬ awˬ suhˍ htaꞈ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ ngaˬ a pehˉ miˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ piˇ ve yoˬ ce. Chi ve lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ piˇ a laˇ sheˍ. Laꞈ ka hk'aw lo maˇ hkanˍ suh teˇ yanˇ htaˇ bon hkawˇ maˍ ve laˇ sheˍ, awˬ leh miˇ hpehꞈ ce yaˇ. Yawˇ k'oˆ sheˍ yawˇ leh laꞈ ka hk'aw lo g'a hkanˍ suh ce k'oˆ ce a, nawˬ hehˉ awˬ tanˍ leh ce, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ha tanˍ leh venˇ baˆ te g'a pa taw leh, nawˬ hehˉ ve co ha g'a suh tuˬ awˬ pon, maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon, maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ la leh, nawˬ hehˉ awˬ pon laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh ce mehˍ. Hkaoˍmonˇ a cuˇ leh bon a chiˇ mvuh ce k'oˆ ce a, hkaoˍmonˇ k'oˆ ce yawˇ awˬ to hpehꞈ ce. Yawˇ awˬ to g'a k'oˆ sheˍ, yawˇ laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh, g'a hkanˍ suh teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to awˬ shaˍ g'a luˬ ce. Chi a lehˬ, a nyi hehˉ venˇ baˆ yaˇ awˬ pon hpehꞈ sheˍ ce. Hk'e pa taw yawˇ hkaoˍmonˇ a cuˇ leh bon a chiˇ mvuh piˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ piˇ leh caˇ loˬ leh chi hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ. Chi ve lehˬ yawˇ awˬ to piˇ leh yawˇ k'awꞈ a cuˇ leh bon a chiˇ mvuh piˇ teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ na sha piˇ a piˇ leh k'oˆ chaw lehˬ nawˬ hehˉ dawˬ-oˬ. Chi lehˬ, ka tiꞈ shaꞈ caˉ awˬ suhˍ ngaˬ ve awˬ suhˍ hpehꞈ ce. Awˬ lawn ve venˇ baˆ chi hk'a tuˬ awˬ tanˍ yawˇ ve awˬ suhˍ hpehꞈ ce. Yawˇ laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˍ yiˇ hk'a shuˍ yaˇ a ce. Yawˇ nyi kuˇ haꞈ juˇ teˇ yanˇ htaˇ, aꞈ kehˉ juˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˍ g'a yaˇ ce. Chi a nyi hehˉ venˇ baˆ yaˇ awˬ pon awˬ g'aˇ leh, yawˇ a hk'a yuˬ chi chaw k'oˆ ce, hk'aˬ hk'e chi awˬ pon a g'a leh chi hk'e k'oˆ a laˇ ce. Hk'e pa taw yaꞈ nyi Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve hk'a hk'a shuˍ hpehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ a hk'a yuˬ chi chaw k'oˆ ce, hk'aˬ hk'e chi awˬ pon a hpehꞈ a ce. Hk'e pa taw leh chi ve a nyi dawˇ nawˇ leh nyi ma awˬ hk'aw lo ci laˬ ve, oˇ hk'e chi ve hk'a hk'a shuˍ le leh Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ leh hk'e k'oˆ laˇ ce yaˇ-oˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 1 maˬ 7 maˬ awˬ hk'aw lo Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve ce. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ liꞈ k'awꞈ caˍ leh k'oˆ a laˇ, maˍ piˇ chehˇ ce. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw leh a nyi htaiˍ hk'awꞈ chi htaꞈ g'a ve sheˍ leh chi hk'e, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ maˍ piˇ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi nyi liꞈ pawehˇ caˍ chi ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve pawehˇ caˍ chi ve g'uˇ cawˬ, Yeˍsuˆ a dawˇ nawˇ ce. Hk'e cawˬ dawˇ nawˇ tuˬ hpehꞈ ve yawˇ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˇ ce ce ve pawehˇ chi ve htaꞈ tawˇ geh maˇ g'a te leh chi hk'e k'oˆ ce. Awˬ hk'aˇ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, mvuhˇ naw ma hk'aw lo taˇ kawˆ ve chi yaˇ, a nyi geh maˇ g'a te leh, hk'e le teˇ nyi mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo gaˇ ve yanˇ htaˇ, a nyi tawˇ geh g'a te tuˬ leh chi hk'e k'oˆ laˇ ce yaˇ. Hk'e pa taw leh chi ve Yeˍsuˆ te laˬ haˉ ce a nyi k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo ci laˬ tuˬ hpehꞈ ce yaˇ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi pawehˇ caˍ chi ve htaꞈ te leh a nyi haꞈ yuˬ ve, a meh pawehˇ caˍ chi caˍ sheˍ tawˆ laˇ sheˍ leh nyi g'aˇ pawehˇ caˍ awˬ pon lo laˇ. awˬ lawn g'a yuˬ cawˇ sheˍ leh, awˬ lawn ve chi ve yuˬ leh bon chiˇ mvuh ve chi pa taw leh, OK. Hk'e cawˬ chehˇ shehˍ g'a heˆ pa leh, OK, a meh tawˇ geh bon lawˬ shehˍ hpaw ca awˬ pon, miˬguiˬ maˇ naw ma teˇ hpaˍ leh ngaˬ miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ na sheˍ, awˬ hk'e piˇ htaˇ a taˍ leh iˉ vaˇ ha taˍ leh venˇbaˆ hpehꞈ sheˍ. Leh leh teˇ ceuˬ piˇ teˇ ceuˬ venˇbaˆ awˬ hawˉ lo leh g'a k'ai chehˇ sheˍ. Hk'e le G'uiˬsha nawˬ haꞈ pehnˇ jaˇ maˇ jaˇ leh nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo piˇ ve lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ tan venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ, nawˬ Yaˇ hpu haꞈ cuˇ leh htaiˍ hkawˇ laˇ pa taw nawˬ ve awˬ bon a ciˉ chiˇ mvuh ce yaˇ. Leh leh yaꞈ nyi leh pawˆ cawˬ chi ve g'a ha yuˬ shiˍ te htaˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo, leh leh a shu yawˇ hk'aˇ nyi ma G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ htaˇ le dawˇ nawˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ lawn venˇbaˆ awˬ tan ngaˬ hui a te g'a laˇ sheˍ hpehꞈ pa taw yaꞈ nyi leh nawˬ ve awˬ bon a ciˉ mvuh ce yaˇ. Leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkaoˍmonˇ yuˬ leh bon a ciˉ mvuh hk'a yaꞈ nyi ngaˬ hui hkaoˍmonˇ g'a gu laˇ nawˬ bon a ciˉ mvuh ce yaˇ. Leh leh ngaˬ hui laꞈ shaˍ piˇ kawˆ g'a gu laˇ sheˍ chi ve ngaˬ hui g'a gu laˇ sheˍ nawˬ bon a ciˉ mvuh ce yaˇ. Ngaˬ hui chi g'a ha yuˬ te htaˇ, teˇ pawˆ le ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo ci laˬ g'a tuˬ, nawˬ ha shaˍ shehˍ k'ai gaˬ sheˍ, awˬ bon naꞈ a sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui pawˆ cawˬ chi ve keˬ daꞈ tuˬ nyi ma haꞈ pehnˇ nuˇ neh chi awˬ hk'aw lo, chi ve haꞈ yuˬ g'a tuˬ nawˬ ha k'aꞈ shehˍ k'ai awˬ bon naꞈ a sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ chi ma lo bon lawˬ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lo pa chi bon lawˬ ce yaˇ. A meh pawˆ cawˬ haꞈ piˇ k'ai sheˍ leh, pawˆ cawˬ chi ve a k'aˉ tuˬ a k'aˉ tcuhˉ piˇ chaw leh haꞈ yuˬ hpehꞈ ce. Hkawˇ hk'a leh lawˬ laˬ sheˍ leh, lawˬ laˬ te htaˇ tawˇ geh caˇ leh, tawˇ geh caˇ leh tawˇ geh dawˇ tuˬ yaˇ. Leh teˇ kaˇ teˇ hkawˇ a caˇ ve hk'e le caˇ k'ai chehˇ, teˇ chaw maˇ yawˇ geh hkawˇ hk'a chehˇ leh, Chehˇ te htaˇ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon caˇ tuˬ dawˇ tuˬ hpu shi meuˇ jiˇ cuˇ piˇ awˬ g'aˇ awˬ shaꞈ nawˬ pehˬ laˇ pa taw yaꞈ nyi peuˬ yaˇ cuˇ yaˇ jiˇ laˇ te htaˇ nawˬ ve awˬ bon a ciˉ mvuh ce yaˇ. Te leh ngaˬ hui hpu tanˇ chi tanˇ chi ve le g'a tanˇ te htaˇ G'uiˬsha nawˬ ve mvuhˇ miˬ iˉ kaˆ mvuh pa taw awˬ bon yehˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ ha shaˍ shehˍ k'ai sheˍ. Leh a pa G'uiˬsha-oˬ, leh ngaˬ hui ve awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaꞈ le, G'uiˬsha nawˬ piˇ a laˇ sheˍ teˇ tiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ tiˉ teˇ g'aˇ teˇ kaˇ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ le le g'a hu te chehˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ leh ha nawˬ ha shaˍ shehˍ k'ai leh awˬ bon naꞈ a sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ chi ma lo bon lawˬ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lo pa shaˍ chi bon lawˬ ce yaˇ. A, awˬ hk'e a meh teˇ tanˇ shawˍ k'ai sheˍ leh. Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ laˬ k'oˆ ve. Chaˇ kiˬ la yawˇ lehˬ la. kuˉ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, nawˬ hui a shaꞈ g'a te tuˬ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˬ. Hk'aˬ hk'e te g'a te g'a teh tuˬ, nawˬ hui awˬ pon kaꞈ taˇ dawˇ hkiˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ aꞈ kehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ lehˬ, awˬ to htawˇ venˇ kaˇ aꞈ kehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve maˇ heˆ laˇ. Mawˇ hpeꞈ lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui lehˬ, caˬ maˇ g'uiˬ, caˬ maˇ g'uiˬ lehˬ, caˬ ciˇ zehˬ awˬ hk'aw lo caˇ shiˍ maˇ pawˆ kehˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ tawˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ chi ve a nyi ciˇ cawˬ saˍ laꞈ leh awˬ g'aˇ pehˬ tuˬ yaˇ-oˬ leh, a meh bon hkawˇ htaꞈ na k'ai ve sheˍ awˬ bon jaˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ shaˍ k'awˇ sha gaˇ lo kaꞈ ve zeˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ pa taw le k'oˆ ve, a shu awˬ chawˇ saˍ laꞈ kuˉ g'aw laˬ sheˍ, liꞈ hpu awˬ taw chi ve htaꞈ suhˍ tiˉ hkeh naˍ ma g'a sheh pa taw g'aˇ nuˇ kaꞈ ve zeˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ shu awˬ e teˇ yanˇ htaˇ, chaw liˇ hk'aˬ maˇ jaˇ ve awˬ pon shiˍ yaˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ liˇ maˇ laˇ k'o, hk'e te ve, chaw mawˇ leh sheh pa taw leh, ngaˬ dawˇ nawˇ sheˍ, Laˇ huˍ hkawˇ hpehꞈ na g'a chehˇ-aw leh, Laˇ huˍ hkawˇ hpehꞈ na g'a chehˇ-aw. Dawˇ laꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ mawˬ leh laˇ maˇ ve, Kaˇlaˇ ve liˇ awˬ g'aˇ ceh piˇ ve, ka niˉ chaw yaˇ maˇ laˇ sheh pa taw leh, nyiˇ ceuˬ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve awˬ yanˇ nyi hk'aˬ maˇ jaˇ. Hk'e sheh pa taw leh, teˇ ceuˬ ve tawˇ hkawˇ leh yaw shiˍ yaˇ, na chehˇ leh teˇ g'aˇ ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a yiˇ jaˇ sheˍ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi, a nyi miˬguiˬ hkawˇ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hpehꞈ sheh pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ sheˍ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ G'uiˬsha hpanˍ laˬ sheˍ htaˇ G'uiˬsha shiˍ chehˇ yaˇ. Hkawˇ hkeh ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ dawˇ mawˬ sheˍ le. Hkawˇ hkeh ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ k'ai chehˇ sheˍ le. Yawˇ hpanˍ laˬ ve, hkawˇ te g'a hpehꞈ k'ai chehˇ sheˍ le. Hkawˇ te leh g'a hkanˍ sheˍ le miˬguiˬ hkawˇ lo leh G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ laˬ htaˇ yawˇ shiˍ chehˇ pa taw leh, yawˇ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve awˬ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ha leh bon hkawˇ maˍ k'ai leh, teˇ kaˇ peuˬ teˇ kaˇ gaˇ leh, Saˍloˍ hk'aw hk'oˆ sheˍ Mount Olive lo leh, yawˇ hk'aw hpu hk'oˆ lo bon hkawˇ maˍ sheˍ yaˇ. Aˬ htoꞈ te ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ suhˍ k'ai sheˍ chaw, yawˇ hk'aˇ suhˍ g'a sheˍ chaw teˇ hpaˍ, nyi ma hkawˇ hkeh te taˍ leh, a shaꞈ hkawˇ hkeh te taˍ leh, hkawˇ te nyi hkanˍ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon yawˇ maˍ sheˍ yaˇ. Lehˬ, hk'aw hpu hk'oˆ lo ve maˍ sheˍ chi ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ nawˬ nyi hkanˍ tuˬ awˬ lawn hk'e leh maˍ sheˍ mehˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ chi ngaˇ ma awˬ suhˍ hpawˇ, yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ nyi hkanˍ g'a leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ha leh dawˇ sha sheˍ awˬ hk'aw lo nyi hkanˍ chehˇ ve, awˬ bon g'a sheˍ, ha leh dawˇ sha sheˍ g'a sheˍ, g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Chi teˇ hpaˍ haꞈ pa taw leh, a nyi liˇ, a nyi Laˇ huˍ shiˍ chehˇ, Laˇ mvuhˇ miˬ aꞈ chehˇ leh, eˬ nawˬ g'a yuˬ ve nyi hkanˍ leh, mvuhˇ hk'awꞈ mvuhˇ hk'aˬ g'a hpaw tuˬ sheˍ, naˆ hk'awꞈ g'a hkanˍ sheˍ, teˇ pehˍ bawˇ leh naˆ hk'awꞈ hk'aw le bawˇ tiˉ laˬ haˉ ceˇ, teˇ pehˍ naˆ hk'awꞈ le nyi taˍ sheˍ ceˇ, teˇ pehˍ tawˇ gaˇ sheˍ ceˇ. Awˬ yanˇ chi hk'aw lo hk'e te leh, teˇ kaˇ peuˬ teˇ kaˇ, shu hk'awꞈ chehˇ sheˍ, tuꞈ hkanˍ sheˍ, laiˬ ceˇ ve g'a hkanˍ sheˍ, g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te shu hk'awꞈ teˇ kaˇ peuˬ teˇ kaˇ chehˇ leh hkanˍ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi hkanˍ g'aˇ sheˍ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo hkawˇ hk'e hpehꞈ ve le, a nyi yaꞈ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ sha jaˇ sheˍ leh, Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ lo htaiˇ mvuhˇ lo chehˇ kehˬ nyi pon hpehꞈ sha jaˇ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Teˇ g'aˇ leh leh nuˇ laˬ ciˇ chehˇ leh, teˇ g'aˇ leh leh yaꞈ k'awꞈ maˇ tuˬ, a shu yaꞈ k'awꞈ g'aˇ leh leh hkiˬ nuˉ g'aꞈ nuˇ chehˇ leh, awˬ ma lehˬ hkiˬ nuˉ cawˬ chehˇ. Teˇ g'aˇ ve hkiˬ nuˉ hk'aˬ nyi ceh cawˬ le, teˇ pehˍ kaꞈ awˬ maˇ peˇ leh maˇ shiˍ a. Hk'e te miˬguiˬ ve tuˬ cawˬ chehˇ a, awˬ ma lehˬ miˬguiˬ ve tuˬ cawˬ chehˇ. Teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ miˬguiˬ hkawˇ ve, hpiˇ ve ve teˇ pawˆ k'awꞈ nuˇ leh, k'awꞈ cuˬ tiˍ leh ve chehˇ cawˬ chehˇ laˬ maˇ mawˬ teˇ g'aˇ leh, teˇ g'aˇ leh caˬ g'awˬ leh hk'e miˬguiˬ awˬ daꞈ ma te leh ve chehˇ lehˬ, hk'e te hkiˬ nuˉ le teˇ g'aˇ ve la ceh la ceh g'aꞈ nuˇ chehˇ. A nyi ve a yehˬ a pa, a viˉ a naˍ, a pu a piˍ, pehˇ tuˬ shaˍ tuˬ G'uiˬsha ca leh, a yehˬ a pa nawˬ ngaˬ haꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh k'ai sheˍ pa nawˬ ngaˬ chi hk'e te leh awˬ bon daꞈ sheˍ mvuhˇ miˬ kuˬ g'a gaˇ sheˍ a. G'a gaˇ sheˍ pa taw leh, chi hk'e taw taw hpehꞈ sha jaˇ sheˍ mvuhˇ miˬ hk'aw g'a chehˇ mawˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw kuˉ laꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, a htoꞈ teˇ ceuˬ le dawˇ haˍ tuˬ cawˬ sheˍ le. A htoꞈ teˇ ceuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ sheˍ le, haꞈ sheˍ na pa. Liꞈ hpu hk'aw kuˉ laꞈ sheˍ a, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ lawn ceh mehˍ, a shu awˬ chawˇ suh laˬ, kuˉ yawˇ g'aw laˬ sheˍ. Hk'aˬ hk'e te ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, nawˬ hui awˬ to awˬ pon kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ ce. A nyi ve a shaꞈ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ce mehˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ kehˉ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ce. A nyi ve venˇ kaˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ce. Teˇ pehˍ yehˬ hk'awꞈ chehˇ leh, yaꞈ nyi Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ hk'aw teˇ g'aˇ lehˬ miˬ hkuˇ kaˇ hpuiˇ cawˬ chehˇ laˇ. Miˬ hkuˇ kaˇ hpuiˇ cawˬ chehˇ laˇ, hk'aˬ hk'e yaꞈ g'awˇ caˇ maˇ mawˬ mehˍ. Maˇ mawˬ sheˍ mehˍ, hk'aˬ hk'e yaꞈ g'awˇ caˇ hk'aˬ na mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve hk'e na, hk'e na leh te chehˇ ve G'uiˬsha awˬ bon na tuˬ yaˇ. Teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e yaꞈ g'awˇ caˇ maˇ mawˬ leh, teˇ g'aˇ lehˬ maˇ miˬ hkuˇ kaˇ hkuˇ lehˬ, caˇ tuˬ awˬ pon haꞈ taˍ dawˇ hkiˉ ce. Teˇ pehˍ ve caˇ tuˬ a pa taw leh, caˇ tuˬ a le hiˉ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a mawˬ sheˍ yaˇ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a hiˉ daꞈ chehˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a hiˉ daꞈ chehˇ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo. Taˇ kaꞈ na hk'ai te leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a hiˉ daꞈ chehˇ sheˍ. Chaw liˇ dawˇ pehˍ daꞈ dawˇ suh daꞈ sheˍ, caˇ daꞈ veuꞈ daꞈ hk'aiˍ daꞈ leh, caˇ tuˬ awˬ ceuˬ leh yaꞈ daꞈ chehˇ sheˍ. Liꞈ hpu k'oˆ ve caˇ tuˬ awˬ ceuˬ haꞈ chi ve haꞈ taˍ dawˇ hkiˉ ce, neˇ haiˬ ve a shaꞈ awˬ le leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ce. Hk'e te venˇ kaˇ nawˬ ve neˇ haiˬ a nyi ve venˇ kiˬ hk'e te awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ce a nyi awˬ to. Hk'e te yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ venˇ kiˬ daꞈ daꞈ g'a ve chehˇ teˇ g'aˇ le a, G'uiˬsha bon maˇ maˇ hpehꞈ shiˉ mawˬ cawˇ ce. Lehˬ, a nyi Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'e taw haˍ sheˍ le, a yehˬ a pa awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo hkiˬ nuˇ caˇ teˇ chiˉ ve, caˇ hkeh teˇ hpaˍ htehˇ tcuh leh hkiˬ nuˇ caˇ te leh nuˇ tuˬ sheˍ. Venˇ kiˬ liˇ hk'aw ve, oˇ teˇ g'aˇ, oˇ shaˉ ve sheˍ k'awꞈ nuˇ leh oˇ venˇ chehˇ sheˍ k'awꞈ cuˬ tiˍ leh venˇ chehˇ sheˍ dehꞈ chehˇ sheˍ. Chi hk'e taw maˇ hkanˍ haˉ sheˍ mvuh a yehˬ a pa. Hk'e liˇ hehˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ kehˬ le, yaˇ teˇ chi g'aˇ liˇ hu g'a chehˇ, suhˍ g'aˇ heˍ g'aˇ liˇ hu g'a chehˇ, teˇ cawˬ hpaˍ maˇ cawˬ. Kaˇlaˇ tawˇ liˇ maˇ shiˍ, awˬ tawˇ liˇ maˇ shiˍ liˇ hu g'a chehˇ. Hk'e te yaꞈ nyi Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo a nyi awˬ g'awˬ tawˇ shiˍ leh, g'a caˇ g'a dawˬ shu g'a htaꞈ ma liˇ g'a teˇ ceuˬ le le ha shaˍ leh shehˍ kaꞈ chehˇ, a htoꞈ teˇ ceuˬ dawˇ haˍ jaˇ sheˍ le ve g'a k'oˆ ve. A htoꞈ teˇ ceuˬ dawˇ haˍ jaˇ leh yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ chehˇ sheˍ le. Yehˬ kaꞈ hpaˇ daꞈ jiˇ daꞈ hpehꞈ haˍ sheˍ le. A htoꞈ teˇ ceuˬ le. Venˇ kiˬ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ g'a daꞈ g'a venˇ chehˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ liˇ g'a daꞈ g'a caˇ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ chi ve awˬ maˇ leh k'oˆ maˍ chehˇ cawˬ mehˍ. Miˬguiˬ hkawˇ lo yawˇ hpanˍ laꞈ shawˍ jaˇ ve nyi ma shiˍ shehˍ pa taw chi hk'e hpehˇ la te leh taˍ dawˇ haˍ ve te leh, a nyi ve a shaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ce, venˇ tuˬ a kehˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ce mehˍ. Hk'e te a nyi ha dawˇ sha tuˬ hk'e k'oˆ maˍ laꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ hk'e na, a nyi ha dawˇ sha tuˬ k'oˆ maˍ laꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ hk'aˬ lo le k'oˆ ve, awˬ g'uˇ suhˍ g'aw k'ai g'aw hehˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ g'aw k'ai g'aw. Kaˍnaˆ nyi a teꞈ shaˉ hkawˇ ma k'o, a nyi chaw yaˇ kuˬ dawˇ lawˬ ki ha lehˬ tuˬ yawˇ k'oˆ maˍ laꞈ sheˍ hk'aˬ ne dawˇ mawˬ ve tuˬ. K'oˆ hk'e le, yawˇ chi k'oˆ laˇ, mvuhˇ hpeuꞈ lo ponˬ tuˉ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-oˬ. Yawˇ hui lehˬ caˬ maˇ ti, caˬ maˇ g'euꞈ leh caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ maˇ hpfuhˇ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ ce. A A nyi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ awˬ ceˇ. Ngaˬ ngaˬ tuˬ mvuhˇ tuˬ shaˉ teˇ hpaˍ le hk'e nawˬ ceˇ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ awˬ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ hpanˍ laˬ sheˍ ngaˬ faˉ ngaˬ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ awˬ ceˇ te yawˇ hpanˍ laˬ teˇ hkawˇ le le every season G'uiˬsha hpanˍ laˬ sheˍ. Miˬ htaꞈ g'a tuˬ luˇ tuˬ, miˬ htaꞈ g'a tuˬ luˇ tuˬ caˇ ve leh, pu tuˬ pu tuˬ teˇ hpaˍ caˇ ve tuˬ hk'e leh G'uiˬsha hpanˍ laˬ sheˍ. Heh piˍ lo hpanˍ laˬ sheˍ caˇ ve tawˍ ve tuˬ. Maˇ tawˇ htaꞈ ngaˬ co ha maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ shuˍ. G'uiˬsha yawˇ hpanˍ laˬ chaw yaˇ awˬ pon hpanˍ laˬ sheˍ, chaw yaˇ awˬ bon na ve chaw yaˇ caˇ ve tuˬ hpanˍ laˬ sheˍ a. Hk'e te G'uiˬsha hk'e taw haꞈ chehˇ dawˇ mawˬ. Hk'e te a nyi chaw yaˇ g'awˬ k'awˇ hkeh chehˇ ve le k'o k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha shuˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ yaˇ G'uiˬsha yawˇ shuˍ chehˇ ceˇ nawˬ ngaˬ. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e shuˍ hpanˍ laˬ chehˇ nawˬ ngaˬ. Hk'e te a nyi awˬ hk'aw lo co ha kiˇ laˬ ceˇ G'uiˬsha yawˇ ve co ha. Hk'e te G'uiˬsha hkawˇ taw ma haꞈ jaˇ ve nawˬ ngaˬ. G'uiˬsha haꞈ jaˇ nawˬ ngaˬ maˇ chiˇ baˬ lawˬ. Taˇ dawˇ haꞈ taˇ dawˇ kiˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ sheˍ taˇ hpehꞈ ve a nyi. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ viꞈ tuˬ kaˇ tuˬ teˇ hpaˍ pa taw leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ taˇ cawˬ ve. Hk'e te ve, a viˉ a naˍ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw daꞈ maˇ shaˍ daꞈ sheˍ pa taw leh, jiˇ daꞈ yaꞈ daꞈ teˇ ceuˬ taˇ cawˬ ve. Haꞈ naˍ vaˇ chaw miˇ maˬ hpehˇ hk'a leh k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ hk'a leh te, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la. G'uiˬsha haꞈ yuˬ lawˬ, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ maˇ te lawˬ. Chaw yaˇ miˇ maˬ yaˇ la g'a te suh te yaˇ ve, g'a nuˇ piˍ cawˬ. Chi hk'e leh a nyi, hk'e te leh, chi hk'e kuˉ maˬ laiˬ nawˬ ngaˬ mawˬ chi yaˇ. Nawˬ ngaˬ hpu hk'aˆ jaˇ ce meh. A dawˇ haꞈ a dawˇ kiˬ ce meh. Hk'e te awˬ nuˉ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ nawˬ k'ai hkawˇ hk'e k'oˆ chehˇ le. A naˉ te shaˉ suhˍ ma dawˇ hkiˉ ve pa taw, a shu nawˬ ve a shaꞈ teˇ caˆ k'awꞈ suh la tuˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ te g'a ve le. A nyi dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ shaˉ pa na maˇ suh gaˇ, ngaˬ a shaꞈ yehˬ gaˇ, a shaꞈ k'awꞈ yehˬ gaˇ ve a shu leh nawˬ a la te g'a ve ce nawˬ dawˇ haꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ ma ce nawˬ dawˇ haꞈ sheˍ nawˬ ve a shaꞈ haꞈ k'awꞈ caˍ ve maˇ ce. Teˇ chaw g'a tcuh kiˇ maˇ cawˬ ne nawˬ k'awꞈ caˍ leh htaꞈ k'oˆ sheˍ, a caˆ k'awꞈ caˍ leh htaꞈ k'oˆ sheˍ, nawˬ g'a dawˇ haꞈ meh g'a a shaꞈ g'a te g'a ngeh. Nawˬ g'a dawˇ haꞈ meh a shaꞈ g'a ngeh, g'a dawˇ haꞈ pa haꞈ g'a cawˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a chehˇ haꞈ heˆ heˆ ve, pa haꞈ cawˬ ve. Hk'e te pa taw G'uiˬsha shiˍ chehˇ awˬ lawn lo taˇ dawˇ haꞈ ce. Dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ sheˍ, nawˬ ngaˬ ve a shaꞈ haꞈ k'awꞈ yehˬ tuˬ te maˇ g'a awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ leh, taˇ dawˇ haꞈ taˇ dawˇ hkiˉ ce. Yaꞈ nyi a htoꞈ pa taw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chehˇ ve g'a g'aˇ pehˍ sheˍ le. Oˇ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hkawˇ lo shu sha jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ ngaˬ mawˬ sheˍ yaˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ jaˇ ve ceuˬ ve haꞈ ngaˬ mawˬ sheˍ pa taw leh dawˇ haꞈ jaˇ sheˍ ngaˬ mawˬ sheˍ yaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hk'a leh dawˇ law tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ teˇ maˇ k'awꞈ k'oˆ laˬ sheˍ hkawˇ hk'e le. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo, mawˬ k'ai nawˬ kaꞈ naˉ neh suhˍ ma awˬ g'uˇ suhˍ lo, kaꞈ naˉ nu suhˍ ma kaꞈ naˉ neh suhˍ ma awˬ g'uˇ suhˍ lo, lawˇ loˍ ceˇ nawˬ dawˇ law laˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hpehꞈ gaˇ ve lawˇ ve g'a tuˬ yaˇ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˬ, caˇ loˍ ceˇ caˇ ve nawˬ mawˬ tuˬ yaˇ ce. Laˇ miˬ pa htawˇ henˇ ceˇ, htawˇ henˇ teˇ g'aˇ leh maˇ hpaw maˇ te la ceˇ nawˬ htawˇ henˇ nawˬ hpaw la ceˇ. Hk'e te pa taw, a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ loˍ ve lawˇ G'uiˬsha g'a tuˬ yaˇ. Haꞈ suhˍ na pa. Hk'e te a nyi chaw yaˇ hpehꞈ leh dawˇ ve ceˇ. Chaw yaˇ hpehꞈ leh, haiˬ sheˍ chaw yaˇ hpehꞈ leh, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ a shu hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ a piˇ gaˇ sheˍ leh, oˇ paˍ ma caˇ tuˬ nawˬ yaˇ caˇ tuˬ nawˬ ha la lawˬ ve, nawˬ hawˉ mehˍ nyi maˇ yuˬ piˇ la ceˇ teˇ g'aˇ leh, piˇ ceˇ teˇ g'aˇ leh cawˬ ceˇ. Nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ a po a pi-oˬ, a yehˬ a pa-oˬ, hk'aˬ mvuhˇ yuˬ caˍ, caˇ tuˬ te caˍ ve nawˬ, heˍ hawˉ mehˍ nyi caˇ la-o leh nawˬ chi piˇ caˇ la teˇ g'aˇ leh maˇ mawˬ haw, maˇ te haw hkeh. Hk'e te ngaˇ lawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi hehnˇ a shu teˇ g'aˇ ceˇ viˬ ve piˇ ve, nawˬ yaˇ maˇ te haw ceˇ. Hk'e te chi ve hk'a hk'a shuˍ ceˇ G'uiˬsha yawˇ a nyi a hpanˍ laˬ sheˍ, yawˇ awˬ hoꞈ a shaˍ shuˍ sheˍ pa taw leh, a nyi lawˬ teˇ yanˇ yawˇ gaˬ tuˬ yaˇ ceˇ. Yawˇ maˇ gaˬ maˇ te yaˇ ceˇ, yawˇ a caˍ ceˇ taˇ dawˇ haꞈ taˇ dawˇ hkiˬ ceˇ. G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ te dawˇ haꞈ dawˇ hkiˬ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'a shiˍ awˬ pa. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo a nyi chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ shiˍ awˬ hk'aw lo meh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ sheˍ. Hk'a nehˬ a cawˬ dawˇ meh, hk'a nehˬ a awˬ bon maˇ cawˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ hkiˉ sheˍ cawˬ sheˍ yaˇ. Dawˇ hkiˉ leh cawˬ leh g'aꞈ ca chehˇ, g'aꞈ te chehˇ sheˍ, g'aꞈ yuˬ chehˇ cawˬ yaˇ meh. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ le, naˍ baˬ teˇ chehˇ tiꞈ, naˍ baˬ teˇ chehˇ tiꞈ, naˍ baˬ nyiˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, naˍ baˬ shehˆ hpu shiˍ mawˇ jiˆ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh g'aꞈ ca chehˇ le. Chi ve shehˆ tiꞈ meh. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh haˉ ce nu g'aꞈ ca chehˇ sheˍ. Chi ve a pa taw leh yehˬ kaꞈ teˇ maˬ cawˇ daꞈ, chi a pa taw a viˉ a naˍ teˇ maˬ cawˇ daꞈ, chi a pa taw leh mvuhˇ miˬ teˇ maˬ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ, yaꞈ daꞈ chehˇ sheˍ kaꞈ mawˇ sheˍ a. Hk'e leh G'uiˬsha yawˇ shiˍ shehˆ pa taw chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ te ceh taˍ dawˇ ceh. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ dawˇ, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇ miˬ htaꞈ awˬ lawn caˇ ceh g'uˇ suhˍ g'aw k'ai teˇ yanˇ htaˇ, g'uˇ suhˍ g'aw k'ai g'aw hehˉ lehˬ, kaˍ naˉ neˬ hk'oˆ ma kaˍ naˉ neˬ a, kaˍ naˉ neˬ hk'oˆ ma kaˍ naˉ neˬ a, 33 leh awˬ hk'aw lo a, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ lehˬ yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawn caˇ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceh. Awˬ hkiˉ peꞈ G'uiˬsha haꞈ caˇ ceh, G'uiˬsha haꞈ pehˍ ceh. Hk'e te nawˬ ngaˬ pehˍ ceh, nawˬ ngaˬ luˬ sheˍ a. Haˆ sheˍ ve pa. Naˍ baˬ teˇ a shiˍ k'oˆ ve chehˇ kiˇ chi ve a htoꞈ leh chaw yaˇ dawˇ haˍ jaˇ sheˍ le. Lehˬ chehˇ kiˇ chi ve a htoꞈ leh dawˇ haˍ jaˇ sheˍ le. Hk'aw lo ngaˬ yehˬ uiˍ maˇ te heˍ gaˇ sheˍ hk'e, yehˬ liˇ buˆ zuhꞈ kiˬ teˇ hkeh awˬ hk'aw maˇ te heˍ gaˇ sheˍ, bon liˇ awˬ hk'aw maˇ heˍ gaˇ ve hk'e, hk'e te hk'e leh naˆ hawˍ liˇ awˬ hk'aw maˇ te heˍ gaˇ sheˍ. K'oˆ leh hk'e yehˬ liˇ awˬ daꞈ maˇ te heˍ gaˇ sheˍ k'oˆ leh teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'e te dawˇ sheˍ yaˇ chehˇ kiˇ kiˇ. Hk'e te dawˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te leh pawˆ yehˬ hk'e te yuˬ la, a lo maˇ shiˍ yehˬ chi iˍ jaˇ la mawˇ e, caˬ shiˉ caˬ tsuhˇ liˇ naˍ jaˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ haˍ ve la teˇ ceuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ ca piˇ laˬ haˉ a. Lehˬ, dawˇ haˍ jaˇ leh lu awˬ suhˍ teˇ g'aˇ ve ngaˬ ha leh lu awˬ suhˍ teˇ g'aˇ teˇ pawˆ tcuh chi leh maˇ daꞈ la k'oˆ leh teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ la teˇ pawˆ maˇ ca piˇ laˬ haˉ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ chi. Hk'e te pa taw liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ sheˍ, chehˇ kiˇ chi ve awˬ ceuˬ, yehˬ kaꞈ chi ve teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ leh a, ceh teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ leh a, miˬguiˬ hk'oˆ lo suhˍ lo ve a ceh liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ sheˍ, hk'aˬ lo k'oˆ laˇ le. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaꞈ naˉ nu ngaˇ ma kaꞈ naˉ ne, teˇ awˬ g'uˇ suhˍ mawˬ a. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ chehˇ chehˇ miˬguiˬ chi a, miˬguiˬ hk'oˆ chi a puˉ poˬ bon yehˬ la ceh maˬ, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ leh chehˇ kiˇ a ceh maˬ, suhˍ lo suhˍ shiˉ ve la ceh hk'e te maˇ ca taˇ dawˇ haˍ. Hk'e te maˇ taˇ dawˇ haˍ, nawˬ chehˇ leh, nawˬ chehˇ g'a miˬ g'a chehˇ ve daꞈ jaˇ. Nyi hk'aˇ suh cawˇ a gaˇ ve, ha lehˬ tuˬ cawˬ a taˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ nyi nawˬ gaˇ laˇ miˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh yehˬ chehˇ shuˍ a, mvuhˇ yeˬ laˬ mvuhˇ yeˬ cuˇ geh cawˬ chehˇ la. Yehˬ hk'aˬ ve hk'aw le mvuhˇ yeˬ cuˇ geh cawˬ chehˇ, a shu ve le mvuhˇ yeˬ cuˇ geh cawˬ chehˇ. Maˇ cawˬ. Ha lehˬ dawˇ sha cawˇ a yehˬ. Mvuhˇ yeˬ cuˇ geh leh htaꞈ k'oˆ sheˍ maˇ yehˬ hk'aw leh, k'aˉ kuˉ ve teˇ pawˆ a miˍ leh liˇ cawˬ kaˇ laˇ miˇ a. Hk'e te hawˬ chiˉ ve teˇ pawˆ a miˍ k'o liˇ cawˬ. Ngaˬ hk'e te ma ha lehˬ tuˬ cawˬ leh kaˇ laˇ miˇ a. Chi hk'e te g'a chehˇ ve nyi hk'aˇ suh lo, G'uiˬsha haꞈ awˬ hkiˉ peꞈ teh leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ a ve leh, G'uiˬsha maˇ hk'e te, G'uiˬsha haꞈ, G'uiˬsha chiˇ mawˬ, G'uiˬsha haꞈ uiˍ jaˇ ve. Hk'aˇ saˍ laˍ bon maˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ga law, G'uiˬsha ca, G'uiˬsha ca, G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha maˇ na yuˬ ve mawˬ heh. G'uiˬsha baˬ chehˇ yuˬ ve maˇ pehˍ mawˬ heh. G'uiˬsha tuˬ teˇ le maˇ yuˬ ve mawˬ heh. G'uiˬsha awˬ hkiˉ le maˇ te yuˬ ve caˍ mawˬ heh. Teˇ chaw le maˇ pehˍ la G'uiˬsha. Hk'e te saˍ laˍ bon maˍ sheˍ. Pehˍ law ceˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ, pehˍ law ceˇ G'uiˬsha ga law ceˇ, G'uiˬsha ga law ceˇ. G'uiˬsha maˇ ga k'oˆ leh chi hk'e leh dawˇ g'a chaw yaˇ hk'e na mehˍ. Hk'e na, nawˬ G'uiˬsha maˇ ga ve yaˇ nyi nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ a laˬ. G'uiˬsha mvuhˇ hawˬ maˇ hpanˍ leh, na ve caꞈ k'awˇ hki lo mvuhˇ hawˬ maˇ hpanˍ la ve nawˬ ngaˬ shaˍ g'awˇ kiˇ hk'aˬ lo caˇ ve. G'uiˬsha maˇ te la ve nawˬ ngaˬ shaˍ g'awˇ kiˇ hk'aˬ lo caˇ ve. Na ve mvuhˇ hawˬ maˇ laˇ ve na caꞈ k'awˇ hki a meh caꞈ k'awˇ hki tawˇ leh mvuhˇ hawˬ maˇ laˇ chehˇ ve nawˬ ngaˬ shaˍ g'awˇ maˇ oxygen maˇ cawˇ ve, shaw k'oˆ ve la shaw suh ve la ve kawˇ la shaˍ teꞈ tuˬ chaw maˇ cawˇ ve. G'uiˬsha pehˬ laˬ chehˇ chi ve, G'uiˬsha pehˬ laˬ chehˇ a. Naˍ baˬ teˇ naˍ g'a ve mehˍ G'uiˬsha pehˬ laˬ. Mvuhˇ hawˬ pehˬ laˬ chehˇ, nawˬ ngaˬ shaˍ g'awˇ tuˬ pehˬ laˬ chehˇ. Aˬ hk'e le pehˬ laˬ chehˇ. Awˬ hpawˇ maˇ piˇ. Hk'e te nawˬ ngaˬ na lo gaˇ, naˆ mawˇ lo k'ai lo, naˆ mawˇ ve oxygen te lo gaˇ, nawˬ hpu g'a piˇ la mehˍ naˆ mawˇ ve. Nawˬ shaˍ g'awˇ maˇ leh mvuhˇ hawˬ le awˬ ba ve le g'awˇ maˇ leh nawˬ hk'aˇ lo g'awˇ maˇ lo leh naˆ mawˇ te leh nawˬ hpu g'a piˇ la mehˍ. Aˉ naˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'awˬ, miˬguiˬ hkawˇ lo chehˇ htaˇ ma leh a nawˬ ngaˬ loˍ sheˍ ve G'uiˬsha hk'e leh hk'e maˇ daꞈ dawˇ haˍ. Hk'e ve G'uiˬsha bvuhꞈ chiˇ mawˬ sheˍ leh te, G'uiˬsha bvuhꞈ chiˇ mawˬ sheˍ te, G'uiˬsha ga laˬ sheˍ chiˇ mawˬ sheˍ te. Hk'e te nyi ma teˇ maˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ cawˬ lo yaꞈ k'awꞈ tuˉ leh la ga chehˇ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˍ pehˍ leh nawˬ chehˇ sha leh, a shaꞈ teꞈ suh nawˬ ngaˬ la ga chehˇ tuˬ leh nawˬ la maˇ ga la nawˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ haꞈ kuˇ hkawˇ gaˇ mehˉ teˇ htaˇ leh a, maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ haꞈ chehˇ haˍ ve gaˇ mehˉ teˇ htaˇ leh chehˇ haˍ leh teˇ chaw te maˇ a. Hk'e te nawˬ ngaˬ paw sha gaˇ mehˉ teˇ htaˇ leh paw sha ve law. Hk'e te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ g'a ha yuˬ chehˇ awˬ loˍ jaˇ ve sheˍ nawˬ ngaˬ hk'a la meh lo awˬ ma leh chehˇ chehˇ. Ngaˬ G'uiˬsha hk'aˇ te ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ kanˉ te caˇ maˇ g'a ve, Social Security te leh ga ve chehˇ haˍ pa g'a te a. Haˍ pa leh hpu shuˍ ve ve chehˇ ธนาคาร lo haˍ pa, yawˇ ve caˇ paˍ caˇ ve tuˬ nyi a, G'uiˬsha awˬ bon na chehˇ. Hk'e te chaw yaˇ cawˬ leh kanˉ te maˇ leh yaˇ cawˬ low income family ve ca lo food stamp teˇ g'aˇ chehˇ sheˍ, nawˬ hteˇ g'aˇ k'oˆ ve ga chehˇ sheˍ la htaꞈ pa ga leh nawˬ caˇ ve laˬ leh kanˉ ca ve leh te ve tuˬ ga ve chehˇ sheˍ. Kanˉ ca henˇ leh ca te tuˬ ga chehˇ sheˍ. Hk'e te ga chehˇ awˬ hk'aˇ chi te leh chehˇ hk'a la meh awˬ hk'aw lo, awˬ bon chi hk'e te teh laˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ leh G'uiˬsha kawˇ shiˍ k'awꞈ chi hk'e te teh laˬ sheˍ. G'uiˬsha dawˇ k'awꞈ leh chi ve yawˇ G'uiˬsha ga laˬ sheˍ ve g'a ga chehˇ sheˍ ve, chi hk'e ve dawˇ maˇ g'a ve g'a nuˇ kiˬ cawˬ ve a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ shaˍ shaˍ te sheˍ ve chi hk'e ve g'a dawˇ g'a a. Yaꞈ nyi teˇ nyi le a nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ, shaˍ g'awˇ chehˇ sheˍ, chi hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ laˬ sheˍ, G'uiˬsha ga laˬ sheˍ lehˬ, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ ve sheˍ. Ngaˬ k'oˆ e lehˬ, ngaˬ le G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ le dawˇ nawˇ leh chiˇ mawˬ chehˇ sheˍ. Hk'aˬ htaˇ le dawˇ nawˇ chiˇ mawˬ chehˇ sheˍ. Ngaˬ la Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ la ga e teˇ yanˇ htaˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ la ga e teˇ yanˇ k'oˆ ve, liꞈ liˇ cuˇ caˇ leh hk'aˬ hk'e henˇ shiˍ a k'oˆ ve henˇ g'a le hk'e te leh, lehˬ htawnˍ k'ai teˇ ceuˬ lo lehˬ, teˇ ceuˬ liꞈ hpoˇ shiˍ leh henˇ shiˍ a. Htaˇ lo ve dawˇ liꞈ henˇ le dawˇ ve, a meh te leh telephone maˇ cawˬ. Dictionary leh awˬ yanˇ leh te hpoˇ shiˍ leh, g'a tuˬ hpoˇ shiˍ leh henˇ shiˍ a teˇ ma ve teˇ ma, awˬ meh teˇ ma maˇ shiˍ ve tcuh kiˇ hkeh ngawˬ leh, ngaˬ htaiˇ mawˇ shiˍ chehˇ leh meh. Hk'e te henˇ laˇ sheˍ a. Hk'e te henˇ laˇ leh, teˇ htaiˇ ve htaiˇ henˇ laˇ leh, hk'e te henˇ yaˇ ve ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ geh ve hk'a leh oˇ ve volunteer te leh, laiˉ hkuˇ teˇ hpaˍ le hk'e ca ga ve, laiˉ hkuˇ teˇ hpaˍ le tawˇ ca k'ai maˍ ve ca ga ve, hk'e awˬ mvuhˇ awˬ mvuhˇ hk'e yuˬ leh, ngaˬ liˇ geh k'oˆ ve hk'e ca ga ve henˇ yaˇ ve. Hk'e te teˇ pawˆ lehˬ high school baˆ henˇ ve leh teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ga sheˍ ma te g'a pa taw leh, G'uiˬsha ga sheˍ ma teˇ ceuˬ le te g'a pa taw leh, kanˉ hk'aw sheˍ lawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ jaˇ kanˉ chi g'a te, yaꞈ nyi hk'a gaˬ chi shaˉ hpawˇ hpaˇ kaꞈ kanˉ chi te teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha chiˇ a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ yaˇ. Hk'e te chi kanˉ g'a te chehˇ leh maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ chi ve a, liꞈ hpu htaˇ hpu henˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, cuˇ caˇ leh kanˉ g'a te liꞈ hpu a henˇ leh ceˇ ve a te laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, liꞈ liˇ g'awˬ maˇ jaˇ leh naˍ, a meh yaˇ nyi g'a naˍ meh hk'a le hk'e ca maˇ htaˇ pehꞈ. Nawˬ ceh a shiˍ liꞈ hkawˇ kaꞈ hkawˇ hk'e hpehꞈ jaˇ leh, a yuˬ saˍ laˍ hkawˇ hk'e hpehꞈ naˍ g'a suhˍ leh le. Saˍ laˍ liꞈ hkawˇ kaꞈ yaw suhˍ hkawˇ hk'e te chehˇ naˍ maˇ shiˍ leh ceh leh, ngaˬ te leh kuˬ ve paˇ le k'oˆ teˇ hpaˍ lo lehˬ, hk'e te liꞈ g'awˬ maˇ jaˇ leh chaw ve liꞈ g'awˬ maˇ jaˇ ve hk'a te k'awꞈ g'a k'oˆ ve lehˬ, hk'e te pa taw leh, nyi heh k'oˆ a sheˍ awˬ mawˇ teˇ hpaˍ liˇ hk'a leh te tuˬ hk'a leh cuˇ caˇ leh henˇ g'uˇ leh k'oˆ chehˇ a meh. Hk'e te pa taw leh a nyi caˇ sheˍ hk'e leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi ve teˇ chaw yaˇ, a shu leh chehˇ kiˇ miˬ kiˇ a liꞈ k'oˆ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi ve teˇ chaw yaˇ dawˇ haˍ jaˇ lehˬ, caˇ dawˇ haˍ jaˇ lehˬ, nawˬ chehˇ laˬ ngaˬ maˇ ngaˬ teˇ g'aˇ ve lehˬ, a g'awˇ teˇ hpaˍ, hehˉ peˍ teˇ hpaˍ, a g'awˇ hehˉ peˍ teˇ caˇ hk'e te ve, taˇ laˬ lo ve laˇ shaˍ, laˇ shaˍ yuˬ ve a g'awˇ hk'aw ca caˇ hk'e te ve, tehꞈ ve lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ caˇ le law, maˇ caˇ le hehˉ. Hk'e te chaw yaˇ teˇ hpaˍ, a lo, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'e hk'e awˬ chiˇ meh ma awˬ chiˇ daꞈ ma teˇ maˇ caˇ le law lehˬ, hk'e te aˬ htoꞈ teˇ g'aˇ leh te te lawˇ kiˉ te leh, aˬ htoꞈ le, aˬ htoꞈ le a g'awˇ teˇ hpaˍ hehˉ tsuhˇ caˇ ngawˬ meh jaˇ sheˍ yaˇ. Shu chaw mawˇ k'oˆ ve lehˬ, shu chaw mawˇ k'oˆ ve, chaw ve meh maˇ loꞈ e lawˇ kiˉ teˇ hkeh maˇ hpawˇ ve meh, jaˇ ve laˇ. Chaw maˇ loꞈ e lawˇ kiˉ teˇ hkeh le maˇ hpawˇ ve meh law. Lawˇ kiˉ ve law hehˉ peˍ te leh kaꞈ a g'awˇ teˇ hpaˍ tsuhˇ caˇ ngawˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ caˇ leh chaw yaˇ hehˉ beuꞈ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ maˇ heˆ ve. Te leh pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ, caˇ shiˍ dawˇ shiˍ a htaꞈ dawˇ haˍ. Caˇ kehˬ leh nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh G'uiˬsha haꞈ shaˍ chehˇ-a nawˬ htaꞈ dawˇ haˍ hk'e taw maˇ jaˇ. Caˇ shiˍ dawˇ shiˍ a pa taw leh, a viˉ a naꞈ kuˉ daꞈ yaꞈ daꞈ yehˬ kaꞈ hk'oꞈ kuˉ daꞈ shu hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ taˇ cawˬ ve htaꞈ dawˇ haˍ. Nawˬ ngaˬ ve a shaꞈ a nyi jaˇ-oˬ, leh k'oˆ gaˇ shiˍ-oˬ leh, hk'e te shehˉ ma teˇ ma hk'aw hk'e le, shehˉ ma teˇ ma k'oˆ shiˍ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ liꞈ dawˇ haˍ jaˇ yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi hpu shiˍ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ liꞈ G'uiˬsha hkawˇ hk'e te k'oˆ maˍ laˬ sheˍ le, k'oˆ maˍ laˬ sheˍ le. A nyi teˇ geh g'aw mawˬ gaˇ sheˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ ve 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ kaꞈ naˉ luˬ hk'awꞈ ma ha ngawˬ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ k'oˆ leh ngawˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ kaꞈ naˉ luˬ hk'awꞈ ma, kaꞈ naˉ suhˍ ma awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ g'aw k'ai g'aw ve mehˍ, teˇ geh g'aw ve mehˍ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ kaꞈ naˉ luˬ hk'awꞈ ma, kaꞈ naˉ suhˍ ma daꞈ g'uˇ suhˍ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ, teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ leh, ngaˬ hui tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaꞈ htawˇ, teꞈ chiˉ yuˬ k'ai maˇ g'a, maˇ hpehꞈ. Hk'e te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh veuꞈ tuˬ kaˇ tuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. Paw sha laˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ beˬ ve va htaw taˍ ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, te luˬ puiˉ ve sheˉ lai ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ce loꞈ-e ve yoˬ. Sheˉ lai ve oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ luˬ kuiˬ siˉ kuiˬ lo k'a piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpu htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, hpu htaꞈ sheˉ lai ve pa taw, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpoˆ baˬ taˍ leh, dawˇ haˍ tuˬ laiˉ ceuˬ yawˇ ve nyi ma htaꞈ juˇ awˬ peuˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ liˇ G'uiˬsha pehˬ laˬ hui nyi hk'aˇ suh ce yaꞈ shi k'oˆ ve, Pawˇluꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, nawˬ teˇ chaw leh miˬguiˬ hkawˇ lo maˇ yuˬ leh laˬ ce hk'e te nyi tawˆ k'ai chaw liˇ yuˬ k'ai maˇ g'a ce. Hk'e te a dawˇ haˍ taˍ dawˇ hkiˬ chi teˇ hpaˍ dawˇ tcuhˉ dawˇ tcuhˉ dawˇ haˍ dawˇ hkiˬ leh taˇ te. Chi ve yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ miˬguiˬ hkawˇ lo chehˇ htaˇ hawˬ, nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ leh yehˇ tuˬ ve G'uiˬsha pehˬ laˬ jaˇ. Hk'e te nawˬ ngaˬ maˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ ve shaw mehˉ ka ve teˇ yanˇ hk'a peu-eˬ ve, a dawˇ haˍ taˍ dawˇ hkiˬ. Hk'e te pa taw, hk'e te dawˇ a tuˬ a shiˉ awˬ chawˇ saˍ laˍ, kuˇ yawˇ kuˇ chehˇ leh, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˬ ce, bon yehˬ cawˇ yehˬ lo la ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ iˍ la mvuh la tuˬ kaꞈ te g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha le, dawˇ a le G'uiˬsha le, G'uiˬsha kaꞈ te g'a tuˬ ve hk'e leh tanˇ ve gaˬ ve tuˬ, G'uiˬsha kaꞈ te tuˬ awˬ pon leh, yawˇ kuˇ chehˇ a shiˉ leh hk'e te pa taw leh ha shiˍ laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ chi ve ha, yaꞈ nyi chaw yaˇ liꞈ hk'aˇ maˇ suhˍ ve cawˬ yaꞈ. Teˇ laˇ cawˬ, nyiˇ laˇ cawˬ gaˇ, nyiˇ laˇ cawˬ, shehˉ laˇ cawˬ gaˇ yaꞈ, teˇ hk'aˇ paˇ cawˬ, teˇ hk'aˇ paˇ cawˬ gaˇ, teˇ miˬ cawˬ, nyiˇ miˬ, nyiˇ miˬ shehˉ miˬ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ luˇ hk'e leh teˇ ka ve shiˍ yaꞈ. Liꞈ hk'aˇ maˇ suhˍ ve ha shiˍ ve pa. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hkawˇ lo paw sha jaˇ ve nyi heˆ paw chehˇ naˍ shiˍ chehˇ naˍ, paw sha jaˇ Yeˍsuˆ hk'e paw sha jaˇ ce. Lehˬ, hk'e le paw sha jaˇ le, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hk'e taw maˇ paw sha. Miˬguiˬ hkawˇ lo Jawˇmawˇ hk'e taw maˇ paw sha jaˇ le, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hk'e taw maˇ paw sha le, miˬguiˬ hkawˇ lo ha. Hk'e le yawˇ paw sha jaˇ shiˍ a nyi chaw yaˇ suhˍ laiˉ g'awˇ ve lehˬ, yawˇ paw sha jaˇ ve miˬguiˬ hkawˇ lehˬ lehˬ, hk'e le hkawehˇ hk'e le, yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ ha g'aˇ va leh te shehˍ ma leh yaˇ miˇ lehˬ, yawˇ hkawehˇ hk'e te hpehꞈ sheˍ ve, yawˇ ve taˇ taˇ maˇ hk'aˬ hk'e pa le shu, shu maˇ สนับสนุน hpehꞈ ve, shu maˇ g'a support hpehꞈ ve, yawˇ taˇ taˇ maˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve pa le, g'aꞈ te g'a lonˉ g'aꞈ te g'a lonˉ ha lehˬ, a miˇ hkawˇ leh chi nyi hkawˇ k'oˆ gaˇ lehˬ, chi nyi hkawˇ le maˇ k'oˆ sheˍ, yawˇ hpu a la 2 billion hk'e taw shawˍ shuˉ ve ce, 2 billion hk'e taw shawˍ shuˉ ve ce yawˇ hpu. Shu teˇ g'aˇ leh maˇ laˇ yehˇ, yawˇ ve miˇ nyi teˇ hpaˍ le maˇ laˇ yuˬ, yawˇ miˇ nyi hpaˍ le maˇ g'a, maˇ laˇ viˬ, maˇ laˇ yehˇ, maˇ laˇ viˬ gaˇ leh a teˇ hk'e le, yawˇ k'oˆ hk'e le, yawˇ hpu cawˬ cawˬ le taˇ leh yawˇ shu a hkawˇ bon gaˇ kuˉ leh te ce mehˍ. Yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ a ceh gaˇ va leh te mehˍ k'o, yawˇ hpu shi a ceh yehˇ leh te hk'e pa taw leh, luˬ k'ai leh chehˇ ve, yawˇ ve taˇ taˇ maˇ hk'aˬ hk'e pa le shu maˇ ngawˬ hpehꞈ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ shaˉ hk'a shuˍ, hpu shi a pa taw leh luˬ k'ai sheˉ k'ai tuˬ, awˬ hkiˉ peˍ a teˇ hpu. Maˇ heˆ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi miˬguiˬ hkawˇ lo teˇ chaw la nyi dawˇ haˍ dawˇ hkiˬ teˇ maˇ cawˬ. Taˍ dawˇ hkiˬ, taˍ dawˇ haˍ, taˍ dawˇ hkiˬ. Chehˇ kiˇ miˬ kiˇ caˇ kiˇ dawˇ kiˇ hpu shiˍ mawˇ jeˬ htaꞈ dawˇ hkiˬ hk'e hk'a peu-eˬ ve a, miˬguiˬ hkawˇ lo chehˇ htaˇ awˬ leh nawˬ ngaˬ G'uiˬsha pehˬ laˬ hehꞈ. Yehˇ-oˬ, hk'e taw g'a le hk'e taw, nyi hk'aˇ suh leh yehˇ-oˬ, nyi hk'aˇ suh leh chehˇ-oˬ, nyi hk'aˇ suh leh caˇ-oˬ leh awˬ liˇ awˬ liˇ taˇ dawˇ leh taˇ te k'ai ve ปัญหา cawˬ. Yehˇ taˍ kuˬ g'uˇ a le a viˉ a naˍ kuˬ ปัญหา cawˬ ve yoˬ. Taˇ te chi hk'e ve taˇ dawˇ taˇ dawˇ hkiˬ lehˬ, teˇ nyi htaˇ teˇ, teˇ nyi htaˇ teˇ saˍ laˍ, saˍ laˍ teˇ g'aˇ yawˇ bon yehˬ lo k'ai k'oˆ leh leh, bon yehˬ lo k'ai k'oˆ leh awˬ yaˇ paˍ, awˬ yaˇ paˍ nyi leh, bon yehˬ lo k'ai k'oˆ leh Christmas yaˇ leh, bon yehˬ lo k'ai k'oˆ leh Christmas yaˇ te leh, hk'e te, yawˇ awˬ pa hk'e k'oˆ ve, a pa awˬ leh k'oˆ ve, a nyi chi teˇ a pa Christmas te leh a miˬ miˇ yehˇ maˇ jaˇ, a miˬ caˉ teˇ hpaˍ liˇ hkiˬ leh teˇ ve te leh, a miˬ hpoˇ liˇ ngawˬ hk'a pehꞈ nu, a miˬ hpoˇ liˇ la lawˬ hk'aw te leh, hk'aw te kiˬ g'a le, hk'aw te kiˬ g'a le, a nyi leh k'oˆ leh awˬ pa ca kuiˉ leh cawˬ yaˇ paˍ ve, yaˇ paˍ nyi ve, a miˬ hpoˇ k'awꞈ leh, leh, a htoꞈ te yawˇ ve coˇ maˬ dawˬ htaˇ awˬ yaˇ cuˇ leh ca yuˬ hehꞈ leh, ca g'a coˇ maˬ laˇ naˍ leh k'oˆ leh awˬ yaˇ, awˬ yaˇ ca yuˬ ve ce. Awˬ yaˇ ca yuˬ leh yuˬ k'awꞈ hk'awꞈ g'awˬ meh, uˉ mawˇ shaˍ pa a miˬ hpoˇ g'a hk'aˇ sheˍ, a nyi Christmas te leh g'awˬ ve g'a hk'aˇ hk'e te leh hpu hk'aˬ ca yuˬ leh keˬ tuˬ leh a nyi, k'oˆ leh hk'e k'oˆ ce. Hk'e te awˬ pa hk'aw hk'e k'oˆ leh, awˬ pa hk'aw hk'e k'oˆ ve, awˬ pa k'oˆ yaˇ paˍ awˬ dawˇ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ti maˇ heˆ awˬ jaˇ ve awˬ ngaˇ, ngaˇ te tuˬ kanˉ nawˬ htaꞈ dawˇ haˍ leh k'oˆ hk'e k'oˆ ve ce. Awˬ pa awˬ yaˇ haꞈ, saˍ laˍ paˍ awˬ yaˇ paˍ hk'e k'oˆ ve ce, nawˬ htaꞈ dawˇ haˍ, ngaˬ te tuˬ, ngaˬ ve kanˉ nawˬ htaꞈ dawˇ haˍ leh k'oˆ ve ce awˬ yaˇ paˍ. Chi ve hk'a hk'a shuˍ yaˇ haꞈ sheˍ ma a nyi chaw yaˇ teˇ g'aˇ shaˍ te sheˍ k'o lo, a nyi dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ ce ve cawˬ jaˇ ve miˬguiˬ hkawˇ lo, hk'e te G'uiˬsha hk'aw hk'e k'oˆ chehˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw hpaw ngawˬ hehꞈ, nawˬ ngaˬ hk'oˆ maˬ chehˇ yaˇ. Hk'e te Liꞈ hpu hk'aw maˇ hpaw ngawˬ hehꞈ, nawˬ ngaˬ maˇ shiˍ yaw meh. Liꞈ hpu hk'aw hpaw ngawˬ hehꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ, taˍ dawˇ haˍ taˍ dawˇ hkiˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ taˍ dawˇ hkiˇ, chiˇ nyi miˬ kiˇ taˍ dawˇ hkiˇ, ve tuˬ kaˇ tuˬ taˍ dawˇ hkiˇ, yawˇ gaˬ chehˇ yaw meh. Awˬ ngaˬ lehˬ teˇ hpaˍ neˇ ngawˬ mvuhˇ naw ma lo bon tuˬ ve yawˇ hk'e caˍ ve tawˍ ve chehˇ, neˇ hehˉ mawˬ yawˇ hu ha ka shawˍ hkanˍ laˬ sheˍ a, neˇ hehˉ haˆ jaˇ a, neˇ hehˉ mawˬ hk'oˆ hk'aˆ jaˇ sheˍ a, yawˇ hkanˍ laˬ sheˍ a, taˍ dawˇ haˍ taˍ dawˇ hkiˇ ve k'oˆ leh k'oˆ maˬ chehˇ sheˍ. Hk'e te Liꞈ hpu a maˇ hpaw ngawˬ ve nawˬ ngaˬ maˇ shiˍ yaw meh. Liꞈ hpu a maˇ hpaw ngawˬ ve nawˬ ngaˬ maˇ shiˍ yaw. A lo, a mawˬ mvuhˇ htehˇ a htoꞈ caˇ tuˬ naˍ, a mawˬ mvuhˇ hpiˇ a htoꞈ caˇ tuˬ naˍ, k'awꞈ htaꞈ mvuhˇ htehˇ a htoꞈ caˇ tuˬ le, mvuhˇ hpiˇ a htoꞈ caˇ tuˬ le. K'oˆ leh, k'oˆ ve ce, maˇ mehˆ, maˇ caˇ caˇ. A maˇ ve saˉ laꞈ laˇ ha maˇ ve, maˇ mehˆ maˇ teˇ kaꞈ ngaˬ mehˆ leh, hiˉ daꞈ ve shaˍ. Awˬ hpawˇ mawˇ maˇ caˇ gaˇ kaꞈ, naˍ caˇ gaˇ kaꞈ hiˉ daꞈ caˇ tuˬ a leh, mehˆ htaꞈ-oˬ, awˬ chiˇ te laˬ maˇ mehˍ caˇ, awˬ chiˇ a htoꞈ te tuˬ naˍ maˇ mehˆ. K'oˆ leh, a htoꞈ liˇ g'a caˇ leh a htoꞈ cawˬ ve chi g'a caˇ lawˬ, a caˇ k'ai lawˬ. Yehˬ geh taˍ hk'awꞈ mehˍ. Chi hk'e a ciˉ chi teˇ hpaˍ ha ปัญหา cawˬ jaˇ yaˇ ve miˬguiˬ hkawˇ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˬ sheˍ a, taˍ dawˇ haˍ taˍ dawˇ hkiˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh taˍ dawˇ hkiˇ, hpu shi mawˇ jehˇ leh taˍ dawˇ hkiˇ, awˬ ceuˬ g'a leh G'uiˬsha shaˍ ve, G'uiˬsha yawˇ anˇ tuˬ te la nawˬ ngaˬ shaˍ te sheˍ awˬ hk'aw lo, a htoꞈ teˇ ceuˬ anˇ tuˬ te ve, G'uiˬsha yonˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha haˆ sheˍ chaw teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ haꞈ ca gaˬ lawˬ. Dawˇ k'awꞈ ve lawˬ, dawˇ k'awꞈ ve nawˬ ngaˬ haꞈ ca gaˬ tuˬ lawˬ lawˬ. Maˇ heˆ le, maˇ heˆ laˇ. Lehˬ, chi teˇ pawˆ, chi teˇ pawˆ ngaˬ lehˬ ngaˬ yehˬ kaꞈ ca hk'aˇ ve lo ca leh ngaˬ ca dawˇ maˇ tawˆ k'oˆ ve te leh yawˇ ca shiˍ ve g'a piˇ ve naˍ, ca dawˇ maˇ tawˆ. Hk'e le G'uiˬsha te g'a ngaˬ shuˍ cawˇ mehˍ hk'e le. G'uiˬsha te maˇ te chaw leh maˇ cawˬ leh ngaˬ yonˍ shiˍ yaˇ. Ngaˬ yonˍ shiˍ pa taw ngaˬ hk'e cawˬ le hk'e te hk'e te ngaˬ te a viˉ a g'a ca law ve teˇ hpaˍ le, teˇ pehˍ hk'e le, tanˇ sheˍ yaˇ k'o leh, uˍ tanˇ le, ngaˬ maˇ dawˇ hk'aw laˬ teˇ tanˇ ve sheˍ, g'a tanˇ sheˍ, g'a haꞈ yuˬ sheˍ, hk'e te pa chi te g'a awˬ moˍ jaˇ yaˇ. Hk'e te Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ le g'a sheˍ, a Laˇ huˍ teˇ hpaˍ le, teˇ pehˍ maˇ dawˇ hk'aw laˬ le, hk'a pehˍ nu tanˇ sheˍ leh, tanˇ leh yehˬ kaꞈ chi ve ha hk'aw te leh ngaˬ yehˬ shehˍ ma ca g'a tuˬ, yehˬ shehˍ ma shiˍ ve g'a tuˬ tanˇ sheˍ gaˬ sheˍ, awˬ moˍ jaˇ G'uiˬsha mawˬ sheˍ k'o sheˍ yaˇ. G'uiˬsha hk'e te g'a sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te, a nyi hehˉ ma leh yuˬ laˬ, a nyi a nyi hk'e yuˬ. G'uiˬsha te g'a awˬ nyi g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ te g'a. G'uiˬsha dawˇ k'awꞈ piˇ leh suh piˇ leh, a nyi ha G'uiˬsha haꞈ shiˍ chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yonˍ chaw teˇ hpaˍ, taˇ kaˇ na hk'ai te teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha awˬ bon g'a sha te teˇ hpaˍ le hk'a pehˍ cawˬ. G'uiˬsha hk'aw hk'e yuˬ hk'e chehˇ, awˬ bon hk'e lawˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo shehˍ hkanˍ ha sha leh gaˬ lawˬ leh, hk'a shiˍ te baˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh. Awˬ lehˬ miˇ awˬ hk'aw lo, awˬ lehˬ miˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hk'e focus point. A nyi ve focal point aˬ htoꞈ le, a nyi hk'e dawˇ tcuhˉ, a nyi focus aˬ htoꞈ le, a shaꞈ teꞈ sheˍ peuˬ lo naˍ baˬ teˇ, a nyi focus teˇ maˬ, nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ sheˍ peuˬ lo naˍ baˬ teˇ, ngaˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ gaˇ tuˬ hk'e le te, chi ve dawˇ haˍ teˇ maˬ, chi ve dawˇ haˍ cawˇ jaˇ sheˍ teˇ hkiˇ awˬ meh, daꞈ jaˇ sheˍ dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ sheˍ awˬ hk'aˇ, ngaˬ hk'e te G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ gaˇ tuˬ le k'oˆ leh hk'e na, dawˇ haˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'e te, G'uiˬsha hk'e le yonˍ, G'uiˬsha hk'e chiˇ mvuh, bon yehˬ cawˇ yehˬ hk'e k'ai, G'uiˬsha hk'e le haˆ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'e le te, uˉ taˇ shiˍ taˇ liˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te g'a k'oˆ teˇ chaw teˇ hpaˍ hk'e taˇ ve, chi hk'e te htaˇ daꞈ jaˇ ve hk'a shuˍ ve pa, chi ve dawˇ haˍ, chi ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ daꞈ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ. Chi hk'e ve dawˇ leh te chehˇ ve nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon na leh nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haˆ sha piˇ a, nawˬ gaˬ piˇ a, ngaˬ gaˬ piˇ a, chi teˇ maˬ focal point, ngaˬ hk'e te G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a gaˇ tuˬ le. A mawˬ chi teˇ ceuˬ te G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, chi teˇ ceuˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, chi teˇ ceuˬ te G'uiˬsha dawˇ cawˇ, chi teˇ ceuˬ G'uiˬsha dawˇ cawˇ, naˬ ve tuˬ liˇ dawˇ cawˇ, naˬ ve suhˍ tuˬ liˇ dawˇ cawˇ tuˬ g'a dawˇ law g'a te law a nyi. Chi hk'e g'a te law mehˍ a nyi, a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ chi hk'e ve ha maˇ dawˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, g'a nuˇ jaˇ sheˍ a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e te yaˇ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ maˇ shiˍ awˬ e shaˍ liˇ hkeh kuˇ chehˇ ve yawˇ k'ai laˬ haˉ k'oˆ a shu maˇ heˆ k'oˆ leh, tawˇ kaˇ g'awˇ daꞈ ve cawˬ yaˇ nyi chaw yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hkawˇ lo la leh nawˬ ngaˬ geh miˬ paˇ hkawˇ maˇ g'a shiˍ g'uˇ suhˍ lo yawˇ chehˇ laˬ haˉ leh yawˇ maˍ laˬ haˉ sheˍ, yawˇ kuˉ maˍ laˬ haˉ sheˍ awˬ tehˬ na kuˉ maˍ haˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha Yaˇ hpu la leh maˍ laˬ haˉ leh chi htaꞈ maˇ na dawˇ ve, nawˬ hk'e te leh, uˉ tuˬ shiˍ ve nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ chi ve maˇ yuˬ ngaˬ chi maˇ yuˬ ve, haˆ sheˍ na hpaˍ-oˬ, chi teˇ k'o g'a sheˍ. Hk'e te awˬ leh miˇ awˬ hk'aw lo leh, Kaˇlaˇ ve teˇ peꞈ teˇ peꞈ leh k'oˆ laˇ haˉ hpehꞈ ve, what should we focus? Number one, our focus will be on eternal life. Number two, don't worry about tomorrow. Number three, tomorrow may never get there. Number four, tomorrow may not happen like how we are worried will be. Number five, we have enough issue today to deal with. Okay, if we worry about too much, it will affect our health. Okay. Chi ve teˇ hpaˍ number four, number five chi ve a dawˇ laˇ. Ngaˬ awˬ hk'aw la ve leh, luˬ g'a tuˬ, luˬ g'a tuˬ, luˬ g'a tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yaˇ, a maˇ ngaˬ geh le kaꞈ, kaꞈ k'ai la la te ve, k'oˆ hk'e te lo e, mehˆ htaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ tuˬ maˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ k'oˆ cawˇ chehˇ ce, teˇ chi teˇ yaˇ yaꞈ nyi cawˇ chehˇ. Hk'e te pa taw, yaꞈ shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ lo a nyi, cawˇ daꞈ k'awꞈ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ suhˍ tuˬ teˇ taˇ k'oˆ lo, hk'e chi teˇ ceuˬ htaꞈ dawˇ leh G'uiˬsha hk'e te law tuˬ awˬ mehˍ. Cawˇ ce yaˇ hk'e nawˬ k'oˆ ce cawˇ chehˇ, cawˇ chehˇ. Hk'e te, a tuˬ te lo e, yawˇ k'oˆ ve leh, yawˇ liˇ k'oˆ ce, yaˇ cawˇ chehˇ, yaˇ nyi nawˬ ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ yaˇ, a shu htaꞈ hk'aˇ te teˇ haˉ maˇ shiˍ ce yaˇ hk'e, nawˬ liˇ ngaˬ liˇ maˇ shiˍ ce, ngaˬ awˬ lawn k'ai ve, nawˬ awˬ lawn k'ai ve na. Hk'e te pa taw hk'aˬ htaˇ liˇ G'uiˬsha haꞈ dawˇ laˬ cawˇ leh, yawˇ liˇ awˬ g'aˇ pehꞈ, ngaˬ liˇ awˬ g'aˇ cawˬ mehˍ. Yawˇ liˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn lo a, hk'aˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e henˇ laˇ te laˇ maˇ heˆ le, tawˇ ve yawˇ henˇ laˇ te laˇ pa taw G'uiˬsha ve cawˇ shiˍ hpawˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ liˇ na g'a chehˇ pa taw, ngaˬ liˇ ha leh shaw, yawˇ liˇ awˬ g'aˇ pehꞈ chehˇ pa taw leh, hk'e te a nyi awˬ hk'aˇ yaˇ miˇ te sheˍ, a viˉ yaˇ naˉ te Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ daꞈ la mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ hk'e te ha leh kiˇ cawˇ a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ geh awˬ hk'aw lo leh, chi hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ-oˬ. G'uiˬsha bon naˍ ve, G'uiˬsha ha shaˍ ve leh teˇ ceuˬ te g'a ve dawˇ sha g'awˬ leh sheˍ hk'aˬ htaˇ leh cawˬ k'ai ve mehˍ. Nyi ha yaˇ na teˇ g'aˇ leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha.